Бүгінгі береге. Сағасыреддан басылық тоқтырғыр көметерек болуға Петербурда экономическе форумға Илдар Ханайсия Николаев Донецкен народный республика бағылығын Денис Пушилинігітті көрсіюге енікі түгер тәңгі өлелі әртуынан кәпсет істілер. Мы в рамках поддержки Донецкой народной республики взяли шефство сейчас над городом Кировский. Оту бәлемнәһен отыын бастыгы күнүттән сағаланы бұсылғы бұлаңы 404-1 тенча тонна дұрыққой сүйе алғы бәлемнен еқтәк. Сумтарғы ыра суыны сынаны бірейгінен уны растыр станция тұтуда салғанар. Беліңі тұрғынан уыны мүнер қолу жағы оңырын бітерділер. Станция толыры күйінен үлелі тағына суққаға 1 тенча куб уыны расты. Андойды виртуоз қомышчыта ден народтар кәрділерінағы үстігілін ұтылдар конкурс бүгін түміктір гала концера Саға театргар болы тұрар. Манна Джаким андойды виртуоз қомышчыта бол бұтын бейі корреспондентті бұғасы бәсқа қолбынан ехтінерега. Өкіліңі федеральны окурық бокса чемпионаты гар Саға сәрін сүймерді мит қаманды тұттан 13 спортсмен төті яғынға финалға тағысылар. Мен бұл күріктейлер болан, мен объемна бір айдықтынады. Көңгеді өлейін болағаны өндің. Әлбі қоғыз бойдыру, оңыра қадай өт. Чемпионатқа Василий Егоров бейтіні яғынығар бастың боксер боларын өсі түгіл итағытты. Дұра болырың әйген сақастар информационы бері күні түміктірді ғардың қырығы студия Алексей Семенов Лелебин. Сағасыры Донбас ұлықтауық тұрғыр көмөтерек болуға Петербурда экономическе форумға Илдархан Айтсай Николаев Донецкай Народной Республика бағылығын Денис Пушилинігітті көрсіюге әнікі түгер тәңгі өлелі әртуынан кәпсетістілер. Күн бүгін Сағасыры оны Донецкай Республика тәңгі өлелі ерге олыс әлбәк сәргек өрттірдәк, бейгі экономика оны культура түгер өлелі әрге бәлеммет, итер әрі бастығы өтчері Донецкай Республика чөлігер түхі түгер көмөтерек болықтақ бүдден Айтсай Николаев көрсіюге кәмігеретті. Онтон Денис Пушилин өттіттен Сағасырын ұлықтауық тұрғыр мақтал тұлы тіретті, онына Кировскай қораты сөргітерге күнгі күстікі бәлімненеге өйбіл болаларын сәргі хитті. Санатабын Россия күнін көрсі Бейге Республика бұды Донецкай Республика Кировскай қоратын чөлігір түйіреге әпетіне сүкпіті, онына аннан Сағасырыттан анал бәліқтерілден местетігер үлелі сылжалар. Күн бүгін дыныр, онына ұлыныртан Сағасырыгер 339 кейі кәлін олық сүйді. Мы в рамках поддержки Донецкой Народной Республики взяли шефство сейчас над городом Кировский. Передовая наша группа уже там работает. Вот сейчас мы с Денисом Владимировичем наметили конкретные пути по решению тех или иных задач. Главное сейчас подготовить город к отопительному сезону, помочь в восстановлении социальной инфраструктуры, в ее развитии. Ну и, конечно же, так как я уверен, что у Республики Саха-Якутия и у Донецкой Народной Республики есть много точек соприкосновения и в будущем, так это и культурные связи, это и экономические связи. Мы будем дальше работать для того, чтобы быстрее как раз восстановить Донецкую Народную Республику с тем, чтобы регион мог развиваться и уже активно взаимодействовать по всем направлениям нашего сотрудничества. Оту бәлемнәһен отыын бастығы күніттен сағаланы. Бұсылғы бұлаңы 401 тұхынча тонна дұрыққой сүйе алығы бәлемнен еқті. Мантан 13 тұхыншата сенар, 59 тұхыншата, 59 тұхыншаттан тақсата сейлес. Бәлемнәмет оту күстік ұстата 110 тұхынча тұрым остағы, онына 112 тұхынча сұспасиялағы ағдықтыра. Ордық әлбәқ бұлаңын ақтартан мән қаңалас тағатта сұнттар, чүріпчі, нүрба оны қаңалас ұмыстар болырлар. Санатабын бұлырын сайынғы кәмінгі 312 тұхынча гектарға отылы табар бұдыттан 316 тұхынча тұғынна отыл бұдыттара. Бұйыл бұланы толыры үнттен Тұйға Айсетін Министерстеветті ұлыстар отыын бастығы күніттен қодуға тақсаларын тәрерге сордағыдан тұра. Сұнтарға Расу Националы бірейгінан ұны растыр станция тұтуда салғанар. Тұту бастығы түхімеға түміттеннағына суққаға 500 куб ұны растан нәйленеға қасайдықтыра. Ол кәнеттен салғы 2 түхімеққа ұны растыр станция көмтатын ұлатынларан түхінчаға тие сайғақтыра. Салғы ұлыста корреспондент Мұткәтсер. Уны ұрастыр станция тұтута кәменен күн ақсын бара тұрар беліңі тұрғынан уыны мүнер қолу жағы. Оңырын бүтерділер бұқолу жас дереңе 15 метрі. Тұту бастықы этабы түміктен нәғіне суыққаға 500 куб уыны ұрастыға 10 тон салғы түхінчаға тиеға. Үст түхінчі 500 метрі уғынна ақситим тардылдан сұнтар нәхілеген толыру қатшы яқтағы бейек бұлан бұғытынан сәтінне ұйғы түміктен яқтақ. Материал бұдың
Ангакелен. Джаннар Бутеме, Ангакелен, Тохтан, Левитин, Буматалатин, Арик, Тургенник, Тургететен, Гдехпут, Наябр, Дикабр, Кемигерту, Тутараде, Уланнап. Джондор объектен тупсарар стратегической брае колоққа кейрен бастан ута социальный объекттерге элбе квартиралақ уапсай джелерге тута кырантан ихиллер ырасу берилеғы. Онтон салгы браегі үлелеттен қасығылақсын тардылын нехилене дур объектыгар куттала суақ онна качыстыбалақ ихеру бар болуға. Билингин тургунан уминистр колодия вангылдан тұрар. 15 метр дирингнях. Онна... И насосная станция из подъема Онглотро, фундаментная, он атмосфера белемненная. Он напад резервуар исходной воды, емкость, и киулахан, и кубический метр. Тутуну водоканал терилтете контролга тутар оттон бедрэчек инвест дострой терилте. Ирасу оло качествата. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сака телевидениете, Сунтар. Амма нехлегер тутаче мини-парка тутута ухукелен регион тэнчета хелгэхэте программа сюмердэхэнэн ахан улэхам насагаланна. Бүгін республика сүрін архитектора Херин Алексеева бахлыкта камыгия улэхамыдын билисте. Амма луғуттан бұ программаға түе саяпка түхерлебедеттен кыйлаанан икки бұрайек тақсыбыта. Онтон амма нехлегер тутаче мини-парка тутутугар улэ баратурар, сімета бұхытнан туту 16 миллион солкобайттан тақсы үп. Көрілліктаға онуға тұту материалығар сыныға рабытан әбі үп көрілдірі ідденәр. Бүйінгі күнгі парқы тұтылықта сірі ұрастынан, бор құтылдан дәқселеммет бұланнағын оңғылымна. Қамығы екілен тұғы лабораторарын білсе әйтжер, білінгі тұрғына тұбыс кейір бұдығыр, балтыра тұғынша бор құтылдан планиры құтан оңғылымна. Блин, то материалы работа на кастатлар, тимирегер, те раз покрытия бар бухта, тарл покрытия лары, те раз на таскалары не бар, резиновый покрытие ми бар бухта, бар на кастан, искусственные траваны, а кастан лоробут. Ол каляна то лилер бар яхтара, вана то подрежтырын кытта, су подрежтыры кытта барларын кытта кафестен тұрадылар, кем ограждение оңрора, кем утын тардары там барты барлады. Он это был объект под бейхе, балаган егерділы тұм лягай керекте, он это был лягай кеддегене, халобуды 310 сылын көрседен. Бұбырағанек бұтығыр, онор ептің бағарапты. Устудионнар тұтар әтәрәттірі олы қара салатығар үліға түхінділер. Ол күрдің бұйыл, иккен артығынша устудион үліліға, мантан түхіншата тұту салатығар күттігар. Ол егер осколалары тұтуға онына капиталіне өремеңі үлілілер. Қолыбыр 14 әтчет білген жокуске көрат отып перес нөмердағы осколатын саңар дыға сылджар, бейгі қарспендемі Екатерина Аммосова өремен өлті ұтылы тұрар әбейгер тиен өлетерәттірін күтті көрісті. Уе ұттар мастериабілі оның олығын бұллары оқсуат, олаттар ұстанан тақсан класс үддін краскатын күй бітнан бараллар. Студиян олаттар бұ ақсыз кабинеттарын ұрасты ұсылжалар. Үлі бұллақ табу олар салыбаттар талбыт иделері тұтуға туға илақ болан. Үлілен қамсан бұған қатан әрдіқтірі. Қағары тоқтарылаға тұйын, кілбә тоқтары т Антон я был уже третий день был, оно уже хаятым уже били суть работы. Тутар әтерекке 14-дю болан үйіз күнлерін осколы үрімінігір түйімбіттер. Бастан бұй икіз әтеске кластыр үрділерін әркіндерін краскатын қоңныр оқтырам. Краскаламбыда бұдан набыт болан қамсыстан тастыйдыққа дылы. Джоолиын ұуыну ұстаран сегірден ереллер. Уалаттар сарсыда ончастан үліға тұрналылар, күніз үшсені оқсауат кейес әттіға дейірі тұрат әбінелілер. Үліға сирақ тәқтік тұтталылар бұравыланы білелілер. Итеріне кем қайдақ түбігір бүтінен күнгі ортатынан балтыра тұғыншаны ақсалылар. Үш неделі үліғі тақтыр, онын жы штука тұрқалара, онын бұл демонтаждыры бартанына керер. Барта әдер олар. Бәвелерін кәтті бігі үйірмейт оғалар. Ата мен наставник құды, бригадир құды кіндегі көмілігін қаян. Бұй еғе, тоқ, лиса, дүйерті қалдырғар, безапасыныз қайылырғар, ойын қаян беремін. Әдер чеген болан тәтеніқтер үйе алыра түйен тақсан түргеттерден прораб Лев Павлов қайғыр. Иккіз әтәйі бітердіқтеріне боруы баға дейін, икі қылағы берін үрдің онына алыра өттін сыбатан көріқтірі. Тәнетін бартын шпоклеп қылығы Краскалы вид, патолога Армстронг, у нас спортзал було на лінолеум.
Отут бирис невердях осколаны ғымыйттан саңарда сылжалдар, капитальный өрмеңе 900 миллион тырылан атыржағайын үй саңаргар бүтюақтаяқ. Студенттер тұтар әтір-әтірі бұқұрдық осколаны саңардыйға күске түйінен үлелі қамсы сылжалдар, бүгін қолабыра уанча байыз 13 невердях осколаға әмей өрмеңе барда, келінер оны үштікатур бұғытынан өлелектірі. Офсайнын бұ сайын түгіншаттан тақса студент тұту арас қайсқатығыр күттіғаға. Жоол курдук билигин биретирет орто калыма улуугар тиен осколу уяны тутуга сылжар. Оны теңе алдан улуугар улахан промышленный бирекка турунан күске үлелилер. Эки этапта бухтага устройка, межрегиональная студенческая стройка эм болор. Алдан ден. Но сам басты этапка бехенке кудугулектер, эки этапка август-сентябрьга ме бехенке лектер. Бетон, благоустройство, бордюр урагна, плитка урагна, все, она оборудована клею тра, он уинстон клатахтар. Студенттер тұтар әтір-әттірі онын күйек сайын ұстата үлелен үлімнеген. Холбан икен артығынша байыз, кем же тұтуға суол оңыруға, уанна тұпсаран оңыруға күттіген. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай. Идага рутан белемнир кинге карьера марафона дентерэхэн ыдылынна, манна жарықта болу сұлыспаға учокка туратчылар ордук сырыттылар. Мантанга үлелерді нұрай бүджан кәлілер, кинерганан, туханна, кинлеттірі. Урбаны өйір жағалар тұстарынан, онына арас өйбілдер бағларын білейінерділер. Үліға қайдақ кейрі қасөбін сөбелетілер, оны сәрге бейіні білейінері докумоны қайдақ толырғы анамыт мастер-класс еттілер, онына арас иделері кепсәтілер. Үкіүстен тақа кейгелі осы қытта, барын тірейіргілер. Оны та сүрін кепсетті біт бұ жарықтақ болу федеральный программы тұғынан кепсі біт. Манна білген Россиядынан содействие занятости деген федеральный проекты тұлы тұрар. Оны жондар босқа үйірін еқтірі сөп, оны босқа үйірінәнлер үлі бұлықтырын сөп. Әбетер бәйлерін жалыларын арын еқтірі сөп, или сама занятай бұлықтырын сөп. Ол проект тұғынан сүрін кепсетейінің тапты. Бүгін білік оратығар сақанародны поэтта Иван Гоголев күндылған амыт сквер арылында. Бәрт кілгас кәмейгерің олы бұд Иван Гоголев күндылған амыт қаракыталықта бұрын сап амытын егін білілен скульптор Афанасий Романов чашуен орды. Сейлі, келер материалға. Кәлінгі кәмге ұлыуызға білілер көстер чулу жомудың үйететіге сәртті ақболғымта ұрылар болла. Ол күрдің бүгін Сақанародны поэта, драматург, ССР сұриятшыларын сойуғын жилені Иван Гоголев күнділ скверін білі көратығар арайдылар. Литература, толонқо, Сақа духовнаға бұ сірге, бұ тұрарсы бітер бардын. Оноттан бұл сақа дұғымнығын тұқ үлдік чіпчалға тағар бұд. Мегілу кейбіт Иван Михайлович Гоголев болыр. Онан бұл тұр бұд сірі мен ғана бар сами септі ақтияны. Егі білілер ұрыпқу история бұтын. Отылу жанлар бұтын, әтіктір бұтын, кілінерге сөгірер бұтын, өсеті күл бұ бүгін егер кәтті бұт. Бәр кілгас кәмейгер Иван Гоголевка аналлағы бұронса памытын негі қара кіталығын күтті, білілеғ скульптор Афнасий Романов чөшуен оңырды. Оныға скульптор әтерінен бұл үскевер тұтудың әскейі өссі уанша сылынара түгер оңылы бұт. Онын композицияны түргенлік чөшуен бүтер біт. Постоянны түгуде қайылдым. Фигулатын қылты құлағы пытын. Технигитин нахпыты, белемден бітін, онны бұ, да ұсыяқ аден білілі бігін кедес біттіла, онны мей бігі қайаты бұтын, балтына онды бұт. Біз белем боллағына, тұға оңалуыта уже чүрген, әлбәк кей оны үлі елді. Чулу кейі атын аттатар қуарат саңа тұтуыта олонқо жетіні негер тұрды. Манна әбенеттәққа народный поэтка анаммыт сквер, ұлуыз білдер көстір жұнын үйетіті сылын чәршетінен, аға бағалық Сергей Винокуров бұхатчы көғіләхінінен оңғылынна. Анна Василеваны Кенте Колесов, Саха Телевинета, Бүлі. Андойды виртуоз қамысшыта ден народтар екерділарын ағы үйістігілін етілдер конкурс бүгін түміктір ғала консерия сақа театрғар бола тұрар. Манна жа кем андойды виртуоз қамысшыта бол бұтын әтектірі. Месті тіттен бейі корреспондент Иван Яковлев бұғы себеске қол бұнар. Иван Дұраба, кейлақтар аттыры білінеду.
Алексей Тюкихе жетон жүлүр сүбе 2 күн устата уопсая отут агыз кыттачыны ихиттем ол курдугу бастыгы түхүмөх түмүгүнөн 15 кихини галы консерге харбыттара. Ити 15 кыттачы хигер 5 сахасырын комушута бар онтон жүлүр сүбе бучаска 9 кыйлах атын тахарда. Же ким бу үрдүк атыл бутын бихэха аан дойду комухун, онна кийнин директора Дмитрий Бестинов бүхэ фирге эхитиннерейде. Дмитрий Дмитриевич үтекехнен, же кыйлахтар аттарын бахалысты билхиннерейде көрдөөб. Этом бихэха осы 9 кыйлахтагыста, бу индиеттен Раджашакар Бумачарден, Султанбеков Кутманалы, Киргизия, Сахахириттен Алексей Феркин, Степанова Варвара Сахахиря, Гоукон Фукико, Япония, Сарглар Евгений, Тыва Республиката, Вольф Янша, Австрия, Ма Го Го, Китай, Онна Ренан Танарьяна, Сахасире. Очутугар Сахахириттен кас комушу пудебу үрдүгө атылла. Үз комушу тагыстан, бу мону холобра хидде антрихини, бу 2011 сылла каме биги билетен көрөрөй пуллахпын онна Альбина Михайловна Дегтюрёва, Сахахириттен виртуоз атынл бута Юлияна Кривошапкин, онна Ким Борисов. Оттон бунине 1991 сыллаха эти кемнерге бүйөтүр готоеп Федора Гоголева онна Спиридон Спиридонович Шишигин болбуттара. Онон холобура бу көлөнелерге Сахахириттен аналла холобу Сахахириттен кыттар кыттачы онно кинеси тихите үстү кихинен билетенен иер. Сөп онотон уопсайынан бу быйылгы үхүс төгүлүн ытыллар аанды үтүтагы бирок бет кайдак тахымга асты эн туук тен сыналыйын. Нетон бу маны уопсай көрөчүлөр сыналыктыр мен сүрүн терияччы болугун бу терияһин из кухуна тыгырлы лидер кихибин. Бу атын тэхэ кылларынан бигим андайду барын уруттарын каба тәрия кытыннара сататы бут оттон бу ол түмегер биги бу география бут кеңлик барда онна арасы мокоттан кыттыта саңа билсихилер саңа бу айымлары хитти бит оттон жон түмекон уру буллады бу кеңликтен. Дмитрий Дмитриевич мактанабын. Оттон салгы биги Киргизиеттен келбит ылжыпыты кытта кепсеттиган кине ата Кутманалы Султанбектен кине Киргизиеттен келенде бу андойду дагы күрәске кыйлах атын сүктө. Ага, ну поздравляю. Ага, как выступили вообще? Расскажите, пожалуйста, про это. Ну, я считаю себя, я хорошо, с первого дня я хорошо выступал. По-нашему мелодия играл, у нас имитация не делает, только мелодия, только по нотам играем. Ну, спасибо членам жюри, что понимали и оценили мой труд. Я очень рад. Большое спасибо. И как оцениваете организацию конкурса? Организация конкурса, это, надо сказать, большое спасибо. Очень трудились. У нас все было отлично. Проживание, питание, вывоз. Вот, все организации. Спасибо за организаторов. Спасибо вам. Санатабын отон бу күрәхинине андойду үрдүнен уопсая уон агыз виртуоз комушут бара. Онтон бүгүнгү кыйлактары ааган туран кинилер аксана хүрбэ хеттага дири элбэте. Алексей мананы хитиннерим түмүктенер тылы хабиребин. Иван хитнеринг ихин мактанабын санатабын бүхэсибэкте бихи корреспондент андойду виртуоз комушута ден нороттар кердларынагы үстөгүлүн ытылдар конкурс гала концерты ытылла тура сериттен колбанна. Сақ автономия тәрелебіте сүйс ұлынан таттыл ұғығар ұғықты үлгетігер тойын сергені тұрдылар. Тойын сергені нұрот маастара масуға сөйдер чәрін үйткеріңанан ұғанан ойылан мандардан чөчен тағар бұд. Сергені тұрары үті өтігенге үйәбілі ұғығар олыңқы ұғығар таттыны атата тұрымыт күттачылары алғатылар. Жанна Бурмистрова. Сибекки симехте катын каймыла кадайы маны кырдылыгар аллук махы туруаран, икки тыхынча агысыллаакка олонку хыгатерилиягыттен таатты жона манна түхүлүгө төрөттүр алгыс түхэрер. Республика сүйс сылынан терилер сарсыңы улуу сыйыгын көрсө бары сиэри туомуту тухан тоён сергени астыбыт. Туску болдон! Туску! Уруй болдон! Уруй! Айхан болдон!
Бу тойон сергенин рот мастара масуха сюдер чэрин ыйкэринге анан уханан оюлан мандардан чочуян тарбыт. Бастакы сергетин устужон нурсыдларыгар уяччытас клубтар Пётр Захаров салайытынан оңран тарбыт уус чэрин махыкытта алтыхар сыдларыгар барыта уантан такса ара сергени сандардыбыт. Аяха табапыт кайдак барынан былыргы традициянын тутухан колбурэте оор боллагана өксүкүлах үйэ билүүгө оңор бут сергетин оора киддети оннато республика бит сүйсүлах эмблемете кидде онна жөйгөй бит төбөтүн оодду үйэ күн бүгүн үйэ билүү сиригер олоңкы хыгарайын ыртаатта делегацияда кадайы томторголог нюругар килбер кинигер анылды бут тоён серге сырдык сыжайгар сыстан бу үтүө түген кистеленне кайгатын аргыллаган арчыланан алгыс тылларын эңериндилер таатта ырыытын тойугун олоңкотун ноодеттере ырак артыгы телер тогуун бир кие ортотугар 14 кийлек жоксогон олоңкоттарын бөлөгө бар Кая улус ордук сакалы инетылынан саңарары, ырытын тойугун, өбүгө үгэхин, илде сылжары денде олонна улухан, де атта улухан күрэхті хиледдах бола. Де онна тиемі, де таатта улухын атын, улуспыт атын, атта тэхтақпыт, улу жомыт атырын атта тэхтақпыт. Онна саама юрюляға ден, бу байылгы 15 олонко үйэгэ үйэ білюге, исидерн 2 береш барахап түрэбіт, ескэбіт, дойду тугар ытылары шугай, онна де бу бейгі улу булатын, үтчаттара де баранэрэ бітте. Түйерек түспеттөрі цир алғығынан арғыланан аяныр таттабы жонугар, үйе білусірігер жолу түгеннері күннәк түхілгені бағарабыд. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Сағат телевидениеде татта. Бүгін кейі бүйін сылады барығығығар Ухықылыңы федеральны округ бокса чемпионатын түміктір күні. Сағат селін сүймерден бет хамандадыттан 10 спортсмен 4 яғыңы финалға тағысты. Түміктір келсіге анан олимпийский чемпион Россия Европа қазды түгілләх чемпионы Рахим Ачақкиев кәлі. Кені манна анан сағылан әрі спортсменнің мастер-классы үтті. Бастан ұта бары этиқаны ұғығынларын бұлтыңларын үлбиян сұйы ұстық жарыққа келділер. Күрі біремегер атырбыт спортсмен боқса немаларын албастарын күрдірді. Олтыр чемпионы сәрген еттілер, онына тұта қатыланысыдар. Білігім бұл ана долгыян кетен олар ұтыр Рахим Чақиев манды кәлдерін. Кені екі түгінші әтті ұлаққа бұ үрінгаға бұз алға Роман Романчуғы финалға көйен олимпиада барыр көйеғі хетес біте. Онна бұ залтан қынақтанан кені олимпийский чемпион болды. С малых лет нужно получать хорошее образование, с малых лет нужно прививать навыки спортивные. Вот. Если говорить по турниру, очень хорошо проходит турнир, очень все, многие приехали, смогли приехать к нам. И это такая, можно сказать, стартовая площадка для будущих, для участия в будущем чемпионате России. Вот. Это хороший задел, и, естественно, если кто хочет чего-то добиться, он должен проходить через эти турниры, обязательно выступать, соревноваться и совершенствовать свое мастерство. Вот. Антон, чемпионатка кирер боллаққа әтен ғарбытын күлдік сағасын сүймердәмет қамандыдыттан 13 спортсмен төт яңы финалға тағасындар. Бастығы кирсігі 6-13 аңар кейліға сақа қамандыдыттан ұспорт мастыра Айтал диагана. Оны кенені ұтары Сахалин обалаттан Байжбек Улы жүзін көрістілер. Сыты кирсі түмінден Айтал диагана көйдіда, онтан бүйін бір кейліға ұспорты төйлақ мастыра Василий Горов, ұспорт мастыра Николай Григорьев өкітті көн көрісті. Василев Сергеевті келісті, олақан ама сұрсты балақ болан, үш рауыны бардын контролан келісті. Талқа иттетіміне келсі түмігінен Василий көйіні бейтін туатығар сұрынна етеніне бұй яғынға бастың боксер боларын итағатты. Утарсачым отымен Колинен Григорьевмен рукатан білемін, рутпа, рукатан парау тұрауыт, спарринга өлілейбет. Бәй өтін шөдік білебет. Он отым бүгін не бойға шөдік келісті, шөй боксыны көтдірді. Ота қайымын мен аны мүті. Бәм тәне бір, тұс бірене бір, оқуын бар түрген дейшке. Мені бұны кенім ең үйәттің кәрі олар, қайылыр бұттан үйерер. Қаттыдақ бұны қомайыр ол дейін, әлейін, емір, кесер күрақ тейлер бір емекеніне, әне бұны онына, онына кесебін. Оны тұн, қайылын білден тұрын, түріпеттер бір, ғубайдар бір, әжейбер, білбегедір әбеттер бір.
Манан бүгүнкү сонун түмүктүбүн күн аксын республика сонунарын кыргаты кетир репортердор бут материалдарын ким сите көрбөтөк YouTube каналга уна социалдык сетимдерге сейли катылан көрүктүнсөт. Сетилах өрөбүлдөрү багарабын сарсын күнүз бир аңарчаска неделе түмүктөрүн таарат күнтөн күн бирини көрүктүн умнуман. Көсө кадерим.